Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito bāḷhagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca: Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko dukkhito bāḷhagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Sace kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā dasasaññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katame dasa? Aniccasaññā, anattasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke anabhiratasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccanti. Imesu pañcasupādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyo anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammo anattāti. Imesu chasu ajjhattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalā adho kesamatthakā tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkkhati: Atthīmasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahuādīnavo iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo sīsarogo kaṇṇarogo mukharogo dantarogo khāsosāso pināso ḍaho jaro kucchirogo mucchāpakkandikā sulā visūcikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro daddu kaṇḍu kaccu rakkasā vitaccikā lohitapittaṃ madhumeho haṃsāpilakā bhagaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semmasamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupariṇāmajā ābādhā visamaparihārajā ābādhā opakkamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ucchāro passāvoti. Imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādivāseti pacāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vyāpādavitakkaṃ nādivāseti pacāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādivāseti pacāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Uppannuppannē pāpake akusalē dhamme nādivāseti pacāti vinodeti byantikaroti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ vuccatānanda pahānasaññā. Katamā cānanda virāgasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda virāgasaññā. Katamā cānanda nirodhasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati. Etaṃ santaṃ etaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ vuccatānanda nirodhasaññā. Katamā cānanda sabbaloke anabhiratasaññā? Idhānanda bhikkhu ye loke upāyupādānā cetaso adhiṭṭhānābhinivesānusayā te pacahanto viramati na upādiyanto. Ayaṃ vuccatānanda vuccatānanda. Sabbaloke anabhiratasaññā katamā cānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā. Idhānanda bhikkhu sabbasaṅkhārehi aṭṭhiyati harāyati jiguccati. Ayaṃ vuccatānanda sabbasaṅkhāresu aniccasaññā katamā cānanda ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato va assa sati, sato vassa sati, dīghaṃ va assa santo dīghaṃ assa sāmīti pajānāti, dīghaṃ va passa santo dīghaṃ passa sāmīti pajānāti, rassaṃ va assa santo rassaṃ assa sāmīti pajānāti, rassaṃ va passa santo rassaṃ passa sāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passa sissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assa sissāmīti sikkhati, passambhayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passa sissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passa sissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passa sissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passa sissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ assa sissāmīti sikkhati, passambhayaṃ cittasaṅkhāraṃ passa sissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, cittapaṭisaṃvedī assa sissāmīti sikkhati, abhippamodanaṃ cittaṃ assa sissāmīti sikkhati, abhippamodanaṃ cittaṃ passa sissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ assa sissāmīti sikkhati, samādahaṃ cittaṃ passa sissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ assa sissāmīti sikkhati, vimocayaṃ cittaṃ passa sissāmīti sikkhati, aniccānupassī assa sissāmīti sikkhati, aniccānupassī passa sissāmīti sikkhati, virāgānupassī assa sissāmīti sikkhati, virāgānupassī passa sissāmīti sikkhati, nirodhānupassī assa sissāmīti sikkhati, nirodhānupassī passa sissāmīti sikkhati, paṭinissaggānupassī assa sissāmīti sikkhati, paṭinissaggānupassī passa sissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatānanda ānāpānasati. Sace kho tvaṃ ānanda girimānandassa bhikkhuno upasaṅkamitvā imā dasa saññā bhāseyyāsi. Ṭhānaṃ kho panetaṃ vijjati yaṃ girimānandassa bhikkhuno imā dasa saññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uddahetvā yenāyasmā girimānando tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā āyasmato girimānandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimānandassa imā dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippassambhī, uṭṭhāhi cāyasmā girimānando dhammā ābādhā tathā pahīno ca panāyasmato girimānandassa so ābādho ahosīti. Etena saccavajjena dukkhā vūpasamentu te. Etena saccavajjena bhayā vūpasamentu te. Etena saccavajjena rogā vūpasamentu te.